Lachima kirima kwrwi kha o Tipra hasteo, tamo chwla tamo bwrwi. Tabukni molo belai kheno uanama singcha, agini molo se sajak phaimani, chwlarok phekjaknai manwi bai gwdalwi kobor waijakmani. Phiya tini teibo uanama singcha mangpili nukjakha, khoroksa sikili bisi 20 umorni lahar kwcharo phekjaknai manwi chawi phebang waijajak. Malkhung kotor khungsa phai tongmani jorao tola habwi rwma bai kisisani bagwi langma banchimani koktwma. Aboni yagulo mono hor bwtharnai birindiyarokno sahorwi rombwi twlangwi maya wng tongmani jorao amchaini lukurok pal pal khai rombwi butuk bai khawi hormani koktwma. Patimung thai wngkha Longtrai Valley bai khopjak Koromsora Hoda Rwngnok ganani Assam Agartala laharo. Nainaidi chini tiyari koktwmani mangpilibo tamo sakha hor bwtharnai birindiyarok. ওই তো আমরা এখান দিয়ে মনু পিএস থেকে একটা ফোন পাইছি যে করমছড়া পুরান বাজারের বাইরে একটা মেয়ে গাড়ির নিচে পড়ে গেছে। হ্যাঁ। এরপর আমরা আইয়া তো দেখি এখন এটা মানে কিচ্ছু হয়েছে না, এমনি মনে হয় সুইসাইড করার উদ্দেশ্যে মনে হয় আমার ওই গাড়ির নিচে ঢুকছে আর কি, এমনি কোনো কিচ্ছু হয়েছে না। আমরা ওখানে কোনো রকম কিভাবে দেখছেন এই মেয়েটারে? কি মদমত্ত অবস্থায় কোনো নেশাগ্রস্ত কবলে আছে নাকি? না, সেটা তো আমরা বলতে পারবো না এখনো। আচ্ছা। মানে এমনি প্রচণ্ড হইচই করছে আর একটু নেশার মতনই লাগতেছে। আচ্ছা, আচ্ছা। ওই মেয়েটা কোনো শনাক্ত করা হয়েছে? না, এটা তো আমরা শনাক্ত করিনি। আমরা চিনি না। কোন ফায়ার সার্ভিস? হ্যাঁ? কোন জায়গা থেকে ফায়ার সার্ভিস? আমরা মনুঘাট ফায়ার সার্ভিস থেকে। ঠিক আছে।